Miała miejsce niezwykła gala, spotkanie wszystkich królowych Puszczy Barwineckiej, od pierwszej królowej Janiny Baran do wówczas panującej królowej Weroniki Motyki. Dla uczczenia tej niezwykłej uroczystości dzisiaj, podczas Dni Barwinka 2019, nastąpi wyjątkowy moment. Odsłonięcie muralu symbolizującego postać królowej Puszczy Barwineckiej. Odsłaniane dziś dzieło, wykonane w pracowni ceramiki unikatowej w Barwinku, powstało dla upamiętnienia i podkreślenia ubiegłorocznej daty 24 czerwca 2018 roku, spotkania 15 królowych. O odsłonięcie prosimy burmistrza miasta, pana Dariusza Zielińskiego oraz królową Puszczy Barwineckiej Katarzynę. Brawo! Brawo! Thank you.
Kadzi ci Leila, bogini miłości i piękna. Boginka Dziewanna, bogini lasów, łowów i zwierzyn. Boginka Maja, bogini mądrości, świata i budzącej się do nowego życia przyrody. Oto dziś z wielkim ukłonem dziękujemy ci, królowo Katarzyno, za rok miłościwego panowania nad Puszczą Barlinecką. Brawa dla królowy! Dziękujemy wam bardzo. Mamy nadzieję, że będziecie pamiętać tą przygodę przez całe życie. Do zobaczenia w ostępach leśnych! See you! Brawa! Brawa dla skrzatu! Mocne brawa! Po malutku! Dzień dobry. Brawa dla Katarzyny Grzybowskiej! Dziękujemy ci serdecznie, Kasiu, za tak piękny rok panowania. Mamy nadzieję, że tą przygodę zostawisz w sercu na całe życie. My będziemy cię na pewno pamiętać. Dziękujemy bardzo, Murianie, i życzymy ci samych sukcesów i wspaniałych chwil w życiu. Brawa dla królowej Katarzyny! Dostojni mieszkańcy grodu Barlinek, mieszkańcy puszczy, oto nastała chwila podniosła. Dziś na tronie Puszczy Barlineckiej zasiądzie nowa królowa. Sędziwy guślarzu, mądra babo, czy przyszła władczyni odebrała nauki i jest godna tego tronu? Dostojny duchu puszczy, oto Emanuela, nasza wybranka, która urodziła się w noc cudów, zwaną nocą kupały. Gotowa jest, by objąć tron. Oddajemy ci pod opiekę duchu puszczy naszą wybrankę Emanuelę. Niechaj zasiądzie na tronie Puszczy Barlineckiej i rządzi sprawiedliwie. Utkanym przez rusałki, boginki paryzetki i dobroduszne elfy. Niech chroni cię przed wszelkim złem tego świata. Do królowej podchodzi guślarz, sędziwy starzec, wędrujący po puszczy, szaman, czarownik i mędrzec. Oto medalion w kształcie bukowego liścia, na którym widnieje życiodajne słońce, oznaka królewskiej godności, odwagi, młodości i prawdy. Thank you.
atrybut władzy, a on będzie rozjaśniał ciemność, dawał światło i blask Twemu panowaniu. Ale prawdziwe, czerwień oznacza miłość i hojność, a jego kształt pełnię życia i wieczność. Soczystość i smak w nim zawarte to życie. Twoje królewskie jabłko to symbol władzy bogów. Przekazuję ci ten złoty pierścień jako symbol władzy ziemskiej nad dobrami ziemi barlineckiej. Odprowadź jej wysokość na tron królewski. Berlinka i Puszczy Barlineckiej. Dziękuję.